Kumai, mi nòmber ta Zoraida Molina Arendel. Hesus a bini for di e pueblo di Israel ku un mishon na mundu pa salba. Fo'i boka di profeta Mikeas e hendenan lo sa ku Hesus ta bai bini. Mikeas kapítulo sinku versíkulo dos. Pa komprondé e historia aki nos mester bai bèk den e tempu di David, pa asina nos por komprondé ku David a nase den e pueblo di Bètlehèm i for di Bètlehèm tambe Hesus a nase. Esaki nos por lesa den Mateo kapítulo dos versíkulo un te ku tres i Promé Samuel kapítulo diesshete versíkulo diestres. David ta un rei di e pueblo di Israel i tin ku liderá. Den Promé Samuel diesseis nos por lesa ku e tabata liderá komo un rei, anto den e stat di aki di Bètlehèm David a ser ungí komo rei. Ta p'esei Hesus tambe ta sali for di e stat aki. David a skibi kasi henter e buki di Salmo, i si e mes no a skibié, otronan a skibié na su honor, a dedik'é n'e, a pone su nòmber. I asina ei a kuminsá algu nobo, un stèk nobo. David ta un dje reinan di e pueblo di Israel. Nos ta kuminsá promé ku e kas di Gideon. Gideon tabata ta un hues. Mester a liderá komo hues. Anto su yu a bira e promé rei, ku tabata ta Abimelèk. Despues a bini e kas di Saul, anto Saul a bini for di e tribu di Benjamin. Benjamin, e hendenan di Benjamin, dus e tribu di Benjamin i e tribu di Huda a uni. Nan a uni huntu i a bin forma huntu e poder den e kas di Saul. Anto Saul a goberná, despues a bini e kas di David, David su yu tambe a bin goberná, su yu Salomon i su nietu Rehoboam. Anto Reboam a reina i despues di esei e reinado a plama i dividí den dos reinado. Den nort bo tabata tin e reinado di Israel, kapital di Samaria bou di Jeroboam. Jeroboam tabata ta yu di Nebat, di e tribu di Efraim. I den zuid bo a haña reino di Huda, ku tabata tin e kapital Herusalèm, ku ta e kas di David, i David ku a bini for di e tribu di Huda, i fe djei e stek nobo ku ta Hesus a bini. Israel, den e parti nort, tabata tin e kapital Samaria, anto Israel den e parti zuid. Ora nan a dividí, el a bira e reino di Huda, anto ta tin kapital Herusalèm. Ta p'esei Hesus mester a bai Herusalèm.